Dyma Mared a Sky. Mae Mared a Sky yn sychedig mae'n tan fynd I sbar I brynu sydd oren. Mae Mared a Sky yn prynu 2 sydd oren oedd yn 51 ceiniog yr un. Maen nhw'n talu gyda punt 2 geiniog. Dyma Sian perchennog y siop. Mae Sian yn glen iawn. Mae'r sydd yn torri syched yn dda. Mae breichiau Mared yn dechrau ymddwyn yn rhyfedd. Mae coesau Sky yn ymddwyn yn od iawn. Mae'r ddwy yn dechrau sboncio. Mae Sian yn sychedig ar ôl gwerthu gymaint o sydd oren. Mae pen ôl Sian yn symud yn ôl ac ymlaen. Mae Sian yn dechrau sboncio allan o reolaeth y byd o'na. Byddwch yn ofalus y tro nesaf byddwch chi'n yfed sydd oren.